menjaga jarak satu sama lain. Empat, saat ibadah dimulai, jemaat tentu dan handphone harap hilang atau dimatikan. Lima, jemaat tetap memakai masker dan menutupi dari petugas. Enam, galangan dapat ditransfer melalui Harap menghubungi bendahara gereja Sintua Ronaldo Sitopu. Tujuh, setelah ibadah selesai, jemaat tetap memakai masker dan jaga jarak serta mengikuti arahan dari petugas ibadah. Diatei tupa. Selamat beribadah. Horas. Selamat datang dan selamat beribadah di GKPS Harapan Indah Resort Cempaka Putih. Sebelum ibadah dimulai, jemaat harap memperhatikan hal-hal berikut. Satu, sebelum masuk ke dalam gereja, jemaat terlebih dahulu mencuci tangan atau menggunakan hand sanitizer. Dua, jemaat melakukan cek suhu tubuh dan mengisi daftar hadir yang akan dibantu oleh petugas. Tiga, saat di dalam gereja, jemaat wajib memakai masker dan menjaga jarak satu sama lain. Empat, saat ibadah dimulai, jemaat tetap memakai masker dan handphone harap di-silent atau dimatikan. Lima, pada saat galangan, jemaat tetap memakai masker dan harap mengikuti arahan dari petugas. Enam, galangan dapat ditransfer melalui bank rekening gereja. Harap menghubungi bendahara gereja. Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan, terkhusus mungkin na baru pertama rup pakon hita marminggu i kuria on. Selamat datang ma hubanta haganup, andohar ibadahta gabe malas ni uhur hubanta haganup tene. Model tata ibadahta ai ma model D. Jadi hita agak berbeda otik humbani na model A tene. Sihol ipungkah hita ma ibadahta sogot on, ibere hanami panorang marhitei saat teduh hubanta, saat teduh imulai. Amen. Iundang hanami kuria haganup jongjong, mandoding hita humbani Haleluya nomor 26 ayat 1 pakon 3. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amin. Marolob-olob anjaha marmalas ni uhur ma ho, ale boru Sion, ai tonggor ma, na roh ma Ahu marianan i tongah-tongah nima, nini Jahowa. Haleluya, na pansing, na pansing Tuhan parkuasa. Na pansing, na pansing Tuhan parkuasa. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih ma sombah nami hu Bamu, halani domma isuruh Ham Anakmu Jesus Kristus hu bennami jolma. Iankon Ham ma uhur nami haganup na martumpu on marhitei Tonduy Napansing, ase lambin manggoluh hataMu i tongah-tongah nami, janah ase lambin iihutkon hanami hataMu, anjaha lambin itanda hanami dalan pakon hasintonganMu. Roh ma Ham hu tongah-tongah ni partumpuan on. Puhoi Ham ma uhur nami, ase tongtong sirsir hanami mangalo-alo parroh ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding ma hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 401, ayat 1 pakon 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta bani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hu bagas uhur nami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron ampa hapansingon ibagas hadirion nami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhur nami, humbani putih ni atei-atei nami, humbani gok ni tonduy nami, ampa humbani bois ni gohgoh nami. Goluh nami seng romban hubani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon, na dob isuanhon Ham ibagas diri nami. Seng tarponopkon hanami dosa pakon panlanggaron nami in. Ai talar do in haganup i lobeiMu. Sonari roh do hanami hu lobei-lobeiMu, mamboan haganup dosa ampa hahurangan nami in. Maidop ma uhurMu bennami, sasap Ham ma dosa nami in, suruh Ham ma TonduyMu hu bagas uhur nami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan pakon hapansingon, ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonMu bennami sagala na porsaya bani Anak-Mu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasapan ni dosa. Idop ni uhur ni Jahowa do na so ra marpunsa, seng marnarotap holong ni ateini, mulak ratah do ai siap sogod, banggal do habonaronmu. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta, halani ai pataridohkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding ma hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 350, ayat 1 pakon 2. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Lukas 3 ayat 7 das hubani 17. Jadi ihatahon ma bani halak na mabuei ai, na roh do padidihon dirini hubani, nasiam ginompar ni ulog, ise do na mangajarhon bani nasiam, boi nasiam maluah humbani ringis na sihol roh in? Parbuahkon nasiam ma buahni na dob mubah uhur, ulang das ihatahon nasiam ibagas uhur nasiam, si Abraham do bapanami. Ai huhatahon ma bani nasiam, tarjadihon Naibata do anak ni Abraham humbani batu on. Domma tampei hapak bani urat ni hayu, sirobohon sagala hayu na madear parbuahni, anjaha sigisikhonon do hu bagas api. Jadi isungkun ma na mabuei ai ma ia, aha ma sibahenonnami? Nini ma mambalosi sidea, ise ma na marbaju na dua, ibere ma sada bani na so marbaju, anjaha na marnah sipanganon pe sonai ma ibahen. Roh do age sijalo sohei padidihon dirini, nini sidea ma, Guru, aha do sibahenonnami? Jadi ihatahon ma bani sidea, ulang ma tunggu nasiam lobih humbani na situhor bani nasiam. Dihut do tentara roh manungkunsi ia hanami, aha do sibahenonnami? Jadi ibalosi ma, ulang ma isusahi anjaha ulang ma dalankon nasiam odoh-odoh age bani ise, hasonangkon nasiam ma gaji nasiam, halani ibagas na paima-imahon do bangsa ai, anjaha ganup sidea sungkun-sungkun uhurni ibagas pasal si Johannes, atap ia do Kristus ai. Gabe nini si Johannes ma mambalosi sidea haganupan, ahu do tongon mandidihon nasiam bani bah, tapi na roh sigogohan humbangku, anjaha mananggali tali ni sipatuni pe seng talup ahu. Didihonni ma bani nasiam Tonduy Napansing pakon api. Bani tanganni do pamurkuran, anjaha paborsihonni ma pandogeianni, patumpuonni ma ome hu soponi, tapi tutunguonni do anggo lamlamni hubagas api na so ra dilo. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marbagaskonni. Amen. Mandoding ma hita. Mandoding use hita humbani Haleluya nomor 327, ayat 2 pakon 4. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh humbani na dob matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul siamun ni Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsaoran na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria, mandoding ma hita. Mandoding use hita humbani Haleluya nomor 398, ayat 1 pakon 2. ayat 2. Sonari tangar hita ma persembahan pujian dari Inang Samas. Ya. Kepada-Mu ku berdoa dan ku pinta, ulurkanlah tangan kasih-Mu padaku, karena ku tahu Kau selalu di sisiku. Oh Tuhanku, dengarkanlah doaku kepada-Mu. Berikanlah dan tunjukkan kuasa-Mu. Tabahkanlah dan kuatkanlah iman. Jadikanlah aku ini hamba setia-Mu, agar dapat aku hidup selalu di sisi-Mu. Arahkanlah dan tunjukkan kuasa-Mu. Tabahkanlah dan kuatkanlah imanku. Jadikanlah aku ini hamba setia-Mu, agar dapat aku hidup selalu di sisi-Mu. Ku tahu, karena ku tahu, ku tahu pasti, oh Tuhan, apa pun juga di dunia ini, tanpa Kau Tuhan, semuanya takkan berarti. Oh Tuhanku, dengarkanlah doaku kepada-Mu. Oh Tuhanku, dengarkanlah doaku kepada-Mu. Mandoding ma hita. Puji Tuhan, persembahan inang, inang CC Asriani pakon inang Cerita Purba. Tuhan memberkati. Mandoding ise hita humbani Haleluya nomor 309, ayat 1 das hubani 3. Sonari tangar hita ma tingting banta na saminggu on. Salom ma banta haganupan. Ya, horas. Ya, jadi selamat Minggu Advent ketolu ma hubanta haganupan ibagas sadari on. Nai hita berterima kasih hubani Inang Pipo na padaskon hata ni Naibata, firman Tuhan na badi onjolan banta bani Advent minggu na patoluhon on. Terima kasih ba Inang Pipo, tongon hanami, sukses ma pelayanan ni ham, keluarga, sonai homa ni bere pasu-pasu. Mari masuk ma hita bani tingtingta ibagas na saminggu on, na parlobei ai ma mengenai keuangan. Jadi posisi keuangan jemaatta pada sadari on tanggal 12 Desember 2021, subtotal penerimaan minggu ai ma 21.169.000. Total pengeluaran jemaat pakon pembangunan 19.554.844. Total pengeluaran resort tambah umum 3.884.000 rupiah. Total kas minggu berjalan 4.896.730. Dana pensiun GPS di rekening BRI GPS 300.000. Jadi aktual kas jemaat sadari on ai ma 4.596.730 rupiah. Na masuk sadari on ai ma na parlobei na jalo do persembahan bulanan hubani keluarga Bapak Sintua Jarisden Damanik 100.000 rupiah. Na jalo do homa ni persembahan bulanan hubani keluarga Sintua Irwin Sinaga 100.000 rupiah. BNU hubani Luki pakon Indah Sinaga, alani sehat-sehat i pardalanan das hu Medan, hu pembangunan 100.000 rupiah. Na jalo do persembahan bulanan keluarga Samas Janerson Damanik 100.000 rupiah, BNU keluarga Samas Janerson Damanik hu pembangunan 200.000 rupiah. Na jalo do persembahan bulanan hubani keluarga Sintua Ronaldo Sitopu 100.000 rupiah. BNU Sintua Ronaldo Sitopu hu pembangunan 100.000 rupiah. Na jalo do homa ni BNU han PHMJ hu kas huria banggal ni bahat ni 670.000 rupiah. Na jalo do han keluarga Sintua Robertson Saragih, ai ma BNU, galangan, iuran seksi, persembahan kotak. Domma transfer hu rekening GKPS bahat ni 4.130.000 rupiah. na jalo do homani persembahan bulanan hubani keluarga Doni Sinaga, inang boru Sembiring, bulan Agustus, September, Oktober, November, Desember, 500.000 rupiah. Berarti lunas tahun on. Perpuluhan humani keluarga Doni Sinaga, inang boru Sembiring, bahatni 1 juta rupiah. BNU Felicia Sinaga, huria 300.000. Na jalo do homani DKP 4, keluarga Doni Sinaga boru Sembiring, 300.000. Na jalo do homani BNU, humani keluarga Doni Sinaga boru Sembiring, hu pembangunan 500.000. Na jalo do homani persembahan bulanan hubani keluarga Herdiwanto Saragih, inang boru Sinaga, bulan Desember, 100.000 rupiah lunas. Jadi hita haganupan na lape mambere persembahan bulanan, alani sonari ma bulan Desember, ase sibere ma persembahan bulananta. Alani minggu depan ma tanggal 19, marnatal ma na hita, jadi fokus ma hita hu Natal. Jadi hita na lape mambere, ase pasingat hanami. Sonai homani hubani DKP 4. Jadi on kan terakhir bulan Desember. Sonari pe ma bulan Desember. Jadi ise-ise hita keluarga na lape lunas sesuai janji iman, ase siselesaihon ma homani. Alani sesuai kesepakatanta keluarga 300.000. Bo na maposo 150.000. Nah, jadi mungkin domma sebagian lunas, domma sebagian lape lunas, bo ma homani silunasi mungkin minggu depan, ya. Rusia, sebelum hita marnatal. Masuk ma hita warta jemaat bani sadari on. Na parlobei ibadah sekolah minggu, hari ini 2 Desember, ibadah minggu kelas kecil dan kelas besar digabung via aplikasi Zoom pukul 18 WIB. Pembawa pujian Abang Valdo Purba. Pembawa firman Kakak Sintua Betnami Munte. Ase siingatkon ma ni umbanta, ulang sempat terlambat jam 6. Artinya jam 5 kurang 10 domma masuk hu Zoom. Ase berjalan ibadah tepat waktuni. Na paduahon pelayan full timer via online i jemaatta GKPS Harapan Indah untuk tanggal hari Selasa 14 Desember pukul 10 das 15 WIB, dilayani Inang Pendeta PW, Penginjil Wanita Lesnaria Damanik. Jadi ijon bodo nasiam, bodo hita homani melalui telepon. Ya, bodo homa hita melalui WA. Bodo homa hita melalui video call dalam konteks pelayanan full timer on. Ase lang harus martelepon tumang. Bodo mar salnai, bodo mar WA, bodo mar video call. Bani inang penginjil wanitanta. Sehingga hita na mungkin perlu komunikasi tentang pendalaman firman, mungkin adong merasa perlu pendalaman materi tentang firman, ase simanfaatkon ma waktu on. Berikut ini sermon lokal, tong gabe silaksanahon bani majelis, ketua seksi, CST, sonai homani CSY, bani hari Rabu, 15 Desember 2021, pukul 19 WIB tempat gereja ilayani Bapak Pendeta Raja Sinaga. Na berikut ini baptisan anak, akan dilaksanakan baptisan anak dari keluarga Doni Rizvan Sinaga, Inang Idayanti Sembiring. Nama anak Felicia Natania Sinaga, tempat acara baptis GKPS Merek Raya, Resort Merek Raya, waktu tanggal 25 Desember 2021. Keluarga tersebut telah menerima surat pengantar dari PHMJ gerejanta. Jadi, selamat ma nasiam, andohar ma sukses acara baptis ni ompanta ai di Gereja Merek Raya. Perayaan Natal na maposo GKPS se-Resort Cempaka Putih akan dilaksanakan hari tanggal Minggu 26 Desember 2021 pukul 14 sampai 16 WIB, tempat di GKPS Ancol. Biaya yang dibutuhkan acara Natal se-resort ai ma 10.750.000 rupiah. Dimohon kiranya hita anggota majelis, sonai jemaat GKPS HI, agar dapat berpartisipasi mendukung Natal dalam pemenuhan biaya on. Jadi, bani nasiam ma homani mungkin na maposo, anggo hurang dope dananta untuk HI on, mungkin anggo hurang do kas nasiam, bani nasiam mungkin homani melalui Teken Less, ase tercover biaya na wajib han na poso HI hu Natal Resort on. Na berikut ni ibadah bona taon majelis se-Resort Cempaka Putih akan dilaksanakan hari tanggal Sabtu 8 Januari 2022. Tempat GKPS Resort Cempaka Putih, ase haganupan anggota majelis roh ma hita bani acara bona taon on. Ase nasiam na mulak, ase bani nasiam ma homani tanggalna, anggo boi hadir ma homani ibagas ibadah bona taon majelis se-Resort Cempaka Putih on. Acara bona taon majelis GKPS Harapan Indah akan dilaksanakan hari tanggal Sabtu, 10 Januari 2022. Tempat akan ditentukan kemudian, ya. Yakin na kira-kira na sesuai hubani pararihanta, ija ma sibaen. Ase romoh ma hita haganup majelis mandihuti acara bona taon on. Kehadiran sermon, boi do itonggor hita di bani layarta, on ma na hadir sermon bani lokal, sermon lokal majelis na minggu na lewat. Boi do homani, idah hita di layar monitor, rekening gerejanta, ase ise-ise hita na mambere rekening, na mambere persembahan, sekolah minggu, ibadah pertonggoan, rumah tangga, BNU, pakon na legan-legan, ase boi do homani transfer hu rekening gerejanta, na domma tertera i layar sonai homani di warta jemaat. Na berikut ni tugah-tugah hubani nasiam haganupan bendahara seksi, sonai homa seksi kategorial, sonai homa non kategorial, ase salosei holi ibadah on, rapat do nasiam pakon bendahara hurianta. Ase ulang lobei mulak nasiam, haganupan bendahara seksi, kategorial, sonai ge non kategorial. Na berikut ni, na bertugas ibani tanggal 19 Desember 2021, pun boi tampilhon di layar, paragenda Sintua Irwin Sinaga, Doding Samas Ida Derni, Tingting Sintua Fridonna Tondang, Panggalang Samas Romeda Simanjuntak, Panggalang 2, Sintua Simarmata, pemerhati Sintua Arnoldo Sitopu, pemusik Pandri Butar-Butar, singer 1, calon CST Rosliati Parapat, singer 2, Inang Evi Turnip. Ase nasiam na bertugas, roh ma nasiam sermon lokal bani hari Rabu on. Ase ulang pale ganti. Kesepakatanta adalah harus roh sermon untuk bertugas minggu depan. Jadi domma sonari tingtingkon, ase baen nasiam ma waktu nasiam, ase ulang nasiam absen bani sermon hari Rabu na roh. Terakhir, na roh marminggu sadari on, ai ma bapa 21 halak, inang 24 halak, na maposo 20 halak. Jumlah ni haganupan na hadir ai ma 65 halak. Ai ma ra tingtingta ibagas na saminggu on, ase siparatihon ma bani wartanta na saminggu on. Ani ai martonggo ma hita. Terima kasih Tuhan, iahapkon hanami do paksomanimu hanami bagas na saminggu on. Boi homa hanami tumpu ijon, pasangapkon, mamuji, mamuliakan goranmu na mapansing in. Alani Ham dassa na layak iagungkon Tuhan. Domma itangar hanami tingting nami ibagas na saminggu on. Malas tumang uhur nami Tuhan. Bahat do na marsibere-bere huriamu. Berarti bahat do homa ibere Ham pasu-pasu hu huriamu Tuhan. Alani ai tong ma pasu-pasu Ham homa ni huriamu na domma mambere. Sonai homa ni haganup huriamu, ase ganup homa ni marsibere-bere hanami hubani pelayanan nami i gereja nami on Tuhan. Sonai homa ni piga-piga acara nami, acara jemaat nami, acara Natal na maposo, sonai ge sermon nami, sonai ge acara nami na legan-legan Tuhan. Na tingtingkon hanami bagas panorang on, ase hadir ma Ham, dan Ham ma homa ni acara-acara nami na laho on Tuhan ibagas kuasamu, kasomani Ham hanami, janah melalui acara nami on, lambin marsahap homa marmulia goranmu na mapansing in. On ma hanami Tuhan, on ma tonggo nami, na ipasahat hanami marhitei goran ni Anakmu, Tuhan Yesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Mandoding ma hita. Paima itangar hita ambilan na ipadas inang bipota, mari kita persiapkan hati, marhitei doding Haleluya nomor 29, ayat 1 pakon 5. Bapa Inang hita haganupan, age nasiam na i lantai dua, pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Tarpuji ma goran-Mu, Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i surga, na domma tongon iudut Ham goluh nami manipah saminggu on. Ibagas na jorgit angkula pakon tonduy nami, Tuhan, marsaor, marhasadaon i tongah-tongah ni kuria-Mu on. Jalo Ham pamujion nami, ibadah nami sadari on, age tarlobih uhur pikiran nami ibagas na manjalohon hata-Mu na mapansing in. Ase margogoh hanami, Tuhan, mangidah, mangalo-alo parroh-Mu hu tongah-tongah nami. Ibagas Anak-Mu Jesus Kristus, jalo Ham tonggo pangindoan nami. Amen. Syalom banta haganupan, Bapa Inang. Selamat Advent na patoluhon ma hubanta tene. Hata ni Naibata banta sadari on tartulis bani Sepanya, bindu 3, mamungkah humbani ayat 14 das hubani ayat 20. Sepanya, bindu 3 ayat 14 das hubani 20. Dear Bapa Inang, anggo tangkas do tene bani layarta tene. Boi ma hita riap mambasa secara responsoria. Hanami mamungkah humbani ayat 14, Inang Bapa ronsi na maposo ayat 15, sonai ma satorusni. Ipungkah hanami ma. Bahasa Indonesia. Ya, terima kasih hubani nasiam tene. Bersorak-sorailah, hai putri Sion. Bertempik soraklah, hai Israel. Bersukacitalah dan beria-rialah dengan segenap hati, hai putri Yerusalem. Pada hari itu akan dikatakan kepada Yerusalem, "Janganlah takut, hai Sion, janganlah tanganmu menjadi lemah lesu." Seperti pada hari pertemuan raya, Aku akan mengangkat malapetaka daripadamu, sehingga oleh karenanya engkau tidak lagi menanggung cela. Riap hita haganupan, Bapa Inang. Pada waktu itu Aku akan membawa kamu pulang, yakni pada waktu Aku mengumpulkan kamu, sebab Aku mau membuat kamu menjadi kenamaan dan kepujian di antara segala bangsa di bumi dengan memulihkan keadaanmu di depan mata mereka, firman Tuhan. Ai ma dasni, jalo hita ma hata ai marhiteihon ni doding pengakuanta, Haleluya nomor 18 ayat 1. Horas ma hubanta ganupan Bapa Inang. Kawahkon ham lobei na i lambungmu, irik mangkatahon selamat Advent na patoluhon. Ai do, kan dear do sonai. Iya, tapi anggo boi homa, ma ipungkah hita han rumahta be kan? Iya, ulang parlobei bani hasoman. I rumahta lape. Iya, adong do sonai kan? Iya. Bani FB ni Inang Harapan Indah on do ai hubasa. Hape hu Amerika, hu dia pe nini, selamat Advent, selamat Advent nini. Hape na sungkun, i rumah do ma patugah ham, lape nini. Yoh, malungun uhur mangidah sonai. Iya, tapi hita ganupan Bapa Inang malas uhurta, domma idalani hita. Patoluhon ma Minggu Advent sadari on hubanta tene. Adong doding ni sikolah minggu na mangkatahon sonon, lang huboto hatah na sarupa tene. I huta nami hinan sonon do laguni. Saya bergirang, mengapa kau bergirang? Saya bergirang, apa sebabnya? Ceritakan. Ai do ge kan? Aha sebabni? Mase ham marmalas ni uhur, mase ham bergirang, mase ham homa, ya, memuji Tuhan. Ulang pitah mangkatahon saya bergirang, tapi ceritakan. Apa sebabnya saya bergirang? Bapa Inang hita haganupan, bahat do na mambahen hita bergirang, kan ai do? Hari ini apa yang membuat hati kita bergirang, Bapa Inang? Domma gajian. Ya, salah satu. Iya, salah satu bagian daripada girang itu. Aha na mambahen hita bergirang sadari on? Kita bisa bersama berkumpul. Sehat. Kita sudah menjalani beberapa kali Natal. Apalagi Natal sikolah minggu, anggo isaksihon hita i kan. Au hita marhitehon ni aha do da. Iya. Halo. Tapi luar biasa kegiranganta. Apalagi dalam suasana pandemi on dope tene. Age pe hita bergirang Bapa Inang, apapun itu sebabnya. Kita boleh bergirang dalam kehidupan ini. Tapi pernahkah kita menyadari Bapa Inang? Bergirang do Naibata mangidah hita. Bergirang do Naibata mangidah keluargata. Bergirang do Naibata mangidah kuria on. Bergirang do Naibata mangidah hasadaonta, hasadaon ni haganupan. Kuria GKPS Harapan Indah on. Bergirang do Naibata bani momen Advent sada dua na domma ilopusi hita Bapa Inang. Mari kita lihat dari konteks Sepanya bani ambilanta sadari on na domma ibasa hita nongkan ai tene. Bani ayat 17 nongkan ihatahon, Tuhan Allahmu ada di antaramu sebagai pahlawan yang memberi kemenangan. Ia bergirang karena engkau dengan sukacita. Ia membaharui engkau dengan kasih-Nya. Ia bersorak-sorai karena engkau dengan sorak-sorai. Allah bergirang karena kita. Allah bergirang karena Bapa Inang. Allah bergirang karena jemaat Kuria GKPS Harapan Indah. Bani Advent na patoluhon on, kita mau merenungkan apa yang membuat Allah bergirang tene. Jadi lang pitah hita bergirang. Anggo nongkan ai domma bahat aha alasan hita bergirang. Tapi dalam momen Advent ketiga ini, kita diajak untuk merenungkan apa yang membuat Allah itu bergirang. Atau bergirangkah Allah karena kita? Bergirangkah Allah dalam ibadah kita hari ini? Anggo ibasa hita bani ayat na parlobei Bapa Inang, kita akan melihat ada tiga hal yang membuat Allah bergirang. Na parlobei, Allah telah memberikan banyak hal kepada kita. Aha ma ai? Kehidupan, kesehatan, gaji nongkan ai. Ai Naibata do na mambere ai dah. Ulang ninuhurta homa lang Naibata na mambere ai. Naibata. Allah memberikan keluarga yang harmonis, sederhana, hidup bahagia, anak-anak yang baik, orang tua yang baik, pelayanan yang baik sebagai sintua syamas, calon sintua, calon syamas, pengurus seksi. Itu juga boleh Allah bergirang. Allah bergirang karena kehidupan kita. Walaupun di sana sini Bapa Inang banyak memberikan hal, ya, yang mungkin membuat kita bergumul, banyak juga hal yang merintangi, banyak juga hal yang menghalangi. Namun kita terus setia kepada-Nya. On ma. Sebab Allah bergirang dalam kehidupan kita. Anjaha on do na lang taridah. Ini yang tidak kita temukan di tengah-tengah kehidupan umat Israel pada waktu itu. Tim multimedia bisa dibuka dulu ayat 1 sampai 5. Sefanya 3 ayat 1 sampai 5. Ipangindo hanami mambasahon on, ai ma Inang Irene boru Togatorop. Age jongjong kam mambasahon, ase songon na malas uhur, ya, silakan. Celakalah si pemberontak dan si jamal, hai kota yang penuh penindasan. Tidak mau mendengarkan teguran siapa pun dan tidak mempedulikan kecaman. Kepada Tuhan ia tidak percaya dan kepada Allahnya ia tidak menghadap. Para pemukanya di tengah-tengahnya adalah singa yang mengaum. Para hakimnya adalah serigala pada waktu malam yang tidak meninggalkan apa pun sampai pagi hari. Para nabinya adalah orang-orang ceroboh dan pengkhianat. Para imamnya menajiskan apa yang kudus, memperkosa hukum Taurat. Tetapi Tuhan adil di tengah-tengahnya, tidak berbuat kelaliman. Pagi demi pagi Ia memberi hukum-Nya. Itu tidak pernah ketinggalan pada waktu fajar, tetapi orang lalim tidak kenal malu. Terima kasih, Inang. On ma kehidupan Israel pada saat itu, Bapa Inang. Apa yang mereka lakukan? Nol, tidak ada. Kita baca tadi, kita dengarkan tadi. Dari ayat 1 sampai 5. On ma na mambahen Naibata lang bergirang i tongah-tongah ni kehidupan ni halak Israel. Padahal mereka sudah diberikan kepercayaan. Mereka sudah diberikan berkat-berkat melimpah. Na paduahon, Allah bergirang jika Dia tahu bahwa kita mau dan belajar dari kesalahan di masa lalu. Jadi bergirang do Naibata anggo ra hita marlajar humbani kesalahanta na dob salpu, Bapa Inang. On idah hita lobei, age mambasa lobei hita tene. On hubani Bapa Sintua Jarisden Damanik ayat 6 pakon 7. Basahon ham da, Bapa. Ini, Pak. I lobei, i lobei. Ayat 6 pakon 7. Sabar hita tene. Ayat 6 pakon 7. Aku telah melenyapkan bangsa-bangsa, menara-menara penjuru mereka telah musnah. Aku telah merusakkan jalan-jalannya, sehingga tidak ada orang yang lewat. Kota-kota mereka telah ditanduskan, sehingga tidak ada orang dan tidak ada penduduk. Aku sangka, tentulah ia sekarang akan takut kepada-Ku, akan mempedulikan kecaman dan segala yang Kutugaskan kepadanya tidak akan lenyap dari penglihatannya. Tapi sesungguhnya mereka makin giat menjadikan busuk perbuatan mereka. Tarima kasih ma. Bapa Inang hita haganupan, kalau kita mau belajar dan menyadari dari kesalahan kita di masa lalu, betapa bergirangnya Tuhan kita. Artini, Tuhan bergirang kalau kita bertobat. Tuhan bergirang kalau kita mubah, berubah. Berubah 180 derajat. Jadi on boi do icontohkon misalni sada halak na mardalan daoh, dia sudah berjalan jauh, tapi bani panorang i tongah dalan, dia ingat bahwa HP-nya tertinggal. Ketika dia mengingat HP-nya tertinggal, dia putar balik. Dia tidak meneruskan jalannya. Dia putar balik karena dia tahu HP itu penting baginya. Sonai ma perubahan ai. Allah menginginkan supaya kita berubah 180 derajat. Maningon taridah ma kesadaranta ai. Kita boleh belajar dari dosa, kesalahan di masa lalu tene. On ma na lang ihorjahon bangsa ni Naibata panorang ai. Jadi, Naibata terus mendidik Israel, Bapa Inang. Terus mendidik Israel. Anjaha Naibata ingin supaya mereka bertobat, dan pertobatannya itu tidak seperti pertobatan tomat, kan? Tongkin tobat, dob konsi ai kumat, ini kan? Iya, langsung ai. Artinya, Tuhan tidak menginginkan manusia itu kalah dibikin seekor keledai. Anggo keledai ai kan, lang be ia madabuh bani lobang na sama dua hali. Lang. Anggo jolma, lang pitah dua hali kan. Lalap marulak-ulak. Padahal domma ipasingat. Lang mubah. Tidak bertobat. Tapi Tuhan menginginkan pertobatan yang benar-benar 180 derajat. Jadi mereka itu selalu tinggal kelas. On ma halak Israel panorang ai. Tidak pernah naik kelas. Torus do sidea jatuh bangun, jatuh bangun. Hita haganupan, yang ketiga, Allah mau bergirang kalau kita menyadari apa yang dilakukan Allah dulu, sekarang, dan nanti, itu adalah untuk kita semua. Iya. Jadi anggo isadari hita do, oh, hebat do pambahenan ni Naibata ai bani goluhku. Na hinan, anggo hudingati ma hu pudi, hurimang-rimangi ma hu pudi, nin malah boritni sitarononku. Tapi ilopas Tuhan do ahu ronsi panorang on. Anjaha ai do pangarapanku hu lobei. Jadi, Allah bergirang kalau kita mengingat, menyadari hal itu. Bahwa dulu, sekarang, dan selama-lamanya Tuhan melakukan karya yang luar biasa adalah untuk kita. Termasuk ma Bapa Inang bani panorang pandemi on da. Kan ilopas Tuhan do hita melewati on, walaupun belum sembuh total, walaupun belum selesai, tapi Tuhan masih mengizinkan kita boleh hidup, boleh sehat, anjaha berdampingan pakon COVID-19 on tene. Jadi ijon hita mangidah, ada banyak cara Allah mendidik kita agar tetap membuat hati Allah itu bergirang. Iya. Ulang pitah pasonang-sonangkon uhurta na manggoluh on, Bapa Inang. Pasonangkon hita ma uhur ni Tuhanta na mambere haluahon ai hubanta tene. Ai do ase memang topikta pe sadari on marmalas ni uhur ma. Tuhan marianan i tongah-tongahta. Bersukacitalah, Tuhan ada hadir di tengah-tengah kita. Tuhan mau bergirang kalau kita menyadari tiga hal yang tadi. Bapa Inang hita haganupan na mangihut, on ma kegirangan ai tene. Na parlobei kita dimampukan menghadapi tantangan. Apa yang dikatakan Sepanya dalam konteks Israel pada waktu itu adalah suasana eskatologis. Ai ma suasana akhir dari kehidupan orang-orang percaya yang mengutamakan haluahon pakon padaohkon uhuman. On do sebenarni padan ni Naibata kan, ijanjihon Naibata haluahon, ibagahkon Naibata haluahon. Anjaha ibere Naibata gogoh pakon jaminan hidup, terkhusus ma bani halak na marpangarapan hu Bani, laho menghadapi musuh-musuh na i tanoh on. Musuh aha ma na idopakkon ham bani goluhmu, Bapa Inang, siganup ari? Bahat tene. Musuh itu tidak satu, tidak dua. Tapi lobih humbani dua. Lang binotoh sonaha homa kekuatanni. Tapi na pasti, Bapa Inang hita haganupan, peperangan rohani selalu menghantam hita. Janah ijon ihaporluhon aha ai? Semangat sukacita. Semangat na bersorak-sorai mangajamkon gogoh na humbani Tuhan Naibata. Halani hadir do Naibata ganup panorang. Anggo nini nongkan ai, Allah menjauhkan cela dari orang percaya. Untuk apa? Supaya umatku bersorak-sorai ini. Supaya umatku bersukacita. Jadi memang ai on do pangarapanta, Bapa Inang, mulai momen Advent na parlobei das hubani paopatkon holi, ronsi memasuki Natal, bahwa Allah itu selalu Immanuel. Naibata ai totap do hadir banta. Totap do mangkasomani hita tene. Halani ai ulang mabiar nini kan. Jangan takut. Halani on do na gati jumpah hita. Gati do hita mabiar bani goluh on, Bapa Inang. Mabiar do hita aha ma sipanganon patar. Naha ma masa depan ni niombah patar. Mabiar do hita naha ma kesehatanku on. Naha ma kekuatanku on. Hape domma i tongah-tongahta Naibata. Lalap hita mabiar tene. Anggo idingat hita naha Jesus puho humbani na matei, sebenarnya itu membangkitkan semangat kita, membangkitkan iman percaya kita, ase ulang gobir be hita mandalani goluh on. Jadi, lang adong hape alasan banta untuk takut. Karena Allah sudah mempersiapkan kita, Bapa Inang. Na porlu sonari naha do haradeonta, naha do hasirsironta. Ketika Allah sudah menjamin kehidupan kita dan sudah membuktikan bahwa Dia telah mengalahkan musuh-musuh, menjauhkan hukuman dari kita. Aha ma na ibaen hita sebagai responta? Tontu maningon bersukacita do hita tene. Marsurak-surak nini ijon. Domma iboban hita hubani ianan na gok hadameon ai. Domma iboban hita hubani ianan paradeiso ai. Jadi, on ma sasintongni na ipadankon Naibata, tudu-tudu do on hubani Immanuel ai ma parroh ni Jesus hu tongah-tongahta. Sekaligus homa bani parroh ni Jesus na paduahalihon. Allah tetap Immanuel. Na mangihut, Bapa Inang hita haganupan, tidak ada seorang pun yang tidak menghadapi persoalan selama dia hidup di dunia ini. Kan ai do. Iakui hita do ai tene. Iya. Age ni nongkan ai jenges parbualan. Tapi dong do bani sada, bani detik kemudian selalu ada juga persoalan yang tidak mungkin juga tidak kita hadapi. Pasti. Suka duka pasti akan selalu datang, Bapa Inang. Anjaha dihadapi semua orang percaya. Tapi orang percaya itu selalu memiliki tujuan hidup. Akhir hidupnya diharapkan bersorak-sorai karena kemenangan sudah diberikan oleh Tuhan Allah kepadanya. Halani ai hita haganupan, Allah telah mengingatkan kita supaya jangan takut menjalani situasi kehidupan ini. Aha ma nini ijon, idah hita ma, naha Naibata mengangkat orang-orang yang remuk hatinya, mengangkat orang-orang yang hilang pengharapan, mempersatukan yang tercerai-berai, pagogohkon na galek, anjaha mambere malas ni uhur hubani na marpangarapan hubani. Jadi lang hape sip Tuhanta ai. Allah tidak pernah diam, tapi Allah terus hadir. Seperti seorang musafir yang terus berkelana mencari tujuannya. Sonon do homa Naibata manjumpahkon hita. Torus do Naibata ai mardalani manjumpahkon hita satu persatu dengan harapan Tuhan mempertemukan kita kembali. Na merap ai ipatumpu use. Na marpusok ni uhur iapohi use. Ibere ma berkat kelimpahan hubani sagala na porsaya bani Tuhanta Jesus Kristus. Halani ai Bapa Inang, kita harus yakin bahwa Allah bertindak. Allah telah memulainya. Maka kita harus tetap setia. Kita harus tetap mangajamkonsi. Apalagi ma mambayangkon bahwa hidup ini adalah anugerah na humbani Tuhan tene. Jadi Bapa Inang hita haganupan, marhitehon ni ambilan on, piga-piga hal na gabe refleksi hubanta, domma imasuki hita Advent na patoluhon dengan sebuah afirmasi bahwa Allah senantiasa ada di tengah-tengah kita. Advent na patoluhon on, maningon do ialo-alo hita Tuhanta ibagas kegirangan ai, ibagas sukacita ai. Anggo diingat hita kan, Advent na parlobei, bagaimana aku menyongsong. Advent na paduahon, aku menyongsong Allah dengan sebuah pertobatan. Advent na patoluhon, ketika aku berubah bertobat, maka aku dengan sukacita menyongsong kedatangannya. On ma Advent na patoluhon, Bapa Inang. Nah, mari kita lihat bagaimana di Advent ketiga ini, apakah Allah itu benar-benar bergirang di tengah-tengah kita? Apakah juga Allah itu Immanuel beserta dengan kita sampai saat ini? Jadi, Advent na patoluhon on menyegarkan kembali semangat imanta tene. Sekalipun sulit dan susah, sekalipun banyak hal yang merintangi, ulang be hita goyah. Halani umat Israel panorang ai domma ipaluah. Jadi Israel sonari totap ihasomani. Ipaluah humbani hamatean, ihasomani, isarihon, ipasada. Tontu on do sihamalaskononta bani Advent na patoluhon sadari on. Anjaha lang be homa gabe halak na galek hita. Kalau Tuhan mengatakan, Dia telah meluputkan kita dari cela, mambahen na galek yang letih lesu menjadi yang bersemangat kembali. Ai ma sukacitanta panorang sadari on, Bapa Inang. Na paduahon, bani momen Advent na patoluhon on, mari kita meyakini, Bapa Inang, bahwa kehadiran Allah tidak saja pada masa kita senang. Iya. Ulang ni uhurta anggo sanggah sonang dasa hita Tuhan ai riap pakon hita. Anggo lang sanggah sonang hita, itadingkon Tuhan ma au. Bahat do sonai da pengakuan, apalagi na siinang kan. Ya, lang gak ni dah kam marbalos tonggo nami ai, nini. Iya. Torus do diri martonggo, tapi lalap do lang. Hutonggohon do bapa nami ase mubah, nini. Bapa ai do itonggohon. Dirinta do porlu itonggohon homa. Kenapa kita terus berpikir tentang bapa itu? Jangan-jangan akarnya, persoalannya ada di kita. Kan ai do. On halak itonggohon hita. Bere ham ma hamubahon ni uhur bani si tarsonon. Dirini lalap do lang itonggohon. Mari kita berubah dulu, Bapa Inang. Ini sebenarnya sukacita Tuhan melihat kita. Supaya kita tidak mengingat-ingat lagi kesalahan, kekurangan di masa lalu tene. Jadi marhitehon ni ambilan on, maningon mampu do hita marmalas ni uhur, bersorak-sorai, bersukacita. Halani aha? Berpulang kepada kita sebenarnya, Bapa Inang. Bagaimana kita merespon firman Tuhan hari ini? Tapi bagi orang yang melihat dan meyakini Allah sebagai Raja yang berkuasa atas hidupnya, maka sorak-sorai, sukacita, malas ni uhur ai melebihi kesusahan yang dia alami. Karena apa? Dia tahu, dia sadar, dia percaya Allah yang memberi jalan keluar supaya dia mampu melewati masa-masa sulit itu. Naibata do, Bapa Inang, na mambere gogoh banta mandalani hari demi hari di masa pandemi ini. Siapa yang tidak terdampak oleh pandemi on? Haganup do terdampak. Tapi apakah kita semua sudah menjadi kegirangan bagi Tuhan? Tentu hal on ma renungkon hita, Bapa Inang. Biarlah Tuhan bergirang atas hidupku. Bergirang dalam pergumulanku. Karena aku menghadapi pergumulan ini dengan selalu mengandalkan Tuhan. Lang adong na lang bergumul hita on. Bergumul do hita haganupan. Tapi orang yang percaya, orang yang berpengharapan kepada Tuhan, pergumulan itu boleh dia lewati. Karena dia tidak sendiri, tapi ada Tuhan beserta dengan kita. Amin, Bapak Inang? Ase, puji hita Tuhanta humbani Haleluya 332, na gabe responta bani hata ni Tuhan sadari on. Martonggo ma hita. Tongon Tuhan, hata-Mu do na gabe rigapan bani pardalanan ni goluhnami. Dalam setiap persoalan pergumulan yang kami hadapi, kami yakin dan percaya Tuhan ada, Tuhan selalu memberi kekuatan bagi kami, sehingga kami boleh bersukacita memuji dan memuliakan nama-Mu. Dan Tuhan juga bergirang dalam kehidupan kami. Terima kasih Tuhan bani penyertaan-Mu selama hari-hari kehidupan yang kami jalani. Kalaupun di sana sini banyak pergumulan, banyak kesulitan, bahkan juga banyak yang membuat kami jatuh bangun. Tapi kami percaya Tuhan Yesus telah menyertai, memelihara, dan memberikan berkat melimpah di dalam kehidupan kami. Terima kasih Tuhan Yesus, berkati firman-Mu hari ini. Dan berkati juga hati kami yang telah menjadi tempat kediaman firman Tuhan. Biarlah kami juga boleh dalam sorak-sorai menyongsong kedatangan Tuhan. Dan kami juga boleh menyukakan hati Tuhan lewat kehidupan kami, lewat perbuatan kami sehari-hari. Terima kasih Tuhan Yesus. Berkati Ham ma kuria-Mu on Bapa. Kuria GKP Harapan Indah, dari anak-anak kecil, remaja, na maposo, bapa pakon inang. Bahkan kalau ada yang lansia, Naomi, mari Tuhan Yesus berkati, sertai, dan berikan sukacita, supaya kami boleh bersatu hati, memuji, memuliakan nama Tuhan. Tarima kasih Bamu Tuhan, bani momen Advent na patoluhon on, kami diingatkan untuk boleh kami menghidupi firman-Mu, supaya kami tidak tertinggal, tapi kami terus melaju meraih tujuan kami, ai ma hagoluhan na manongtong in. Urupi Ham hanami Tuhan, ase margogoh hanami das hubani tujuan in. Anjaha jumpah Ham sura-sura-Mu Bapa, marhiteihon ni pargoluhonnami. Berkati Ham homa haganupan kuria-Mu, na ibagas na hurang sehat, na ibagas pergumulan halani ekonomi, halani pakorjaan, halani keluarga, na lape boi sauhur sapikiran ibagas pargoluhan ni on. Ase Ham tongtong Tuhan, na hadir campur tangan, ase gabe keluarga, kuria, na marhaposan hu Bamu hanami on haganupan. Tarima kasih Tuhan. Itonggohon hanami hu Bamu haganup kegiatan ni kuria-Mu on. na dob mardalan, pakon na sihol idalankon use hu lobeian ni ari on. Lambin marpasu-pasu Ham Tuhan, bahen hadearon ni pargoluhon ni kuria-Mu ma in, na tau mamuji goran-Mu na mapansing in. Ase totap ma pasada Ham uhur ni kuria-Mu, ronsi haganupan parhorja-Mu, siapa pun hamba-hamba Tuhan yang boleh Tuhan percayakan mengemban tugas mulia on. Tuhan Yesus ingatkan mereka, Bapa, supaya mereka tidak takut, tidak cemas, tidak khawatir, tapi mereka harus lebih dahulu, Tuhan, merasakan lawatan tangan Tuhan yang memperlengkapi, membekali mereka, supaya mereka kuat, sukacita melayani Tuhan di tengah-tengah jemaat-Mu. Tarima kasih Bamu Tuhan, martonggo hanami hu Bamu bani keluarga na hinaholongan nami, na ibagas na marpusok ni uhur bani panorang on, ai ma keluarga Bapak Sarman Saragi Sumbayak. Na ija Tuhan, sada humbani keluarga na hinaholongan ni sidea, manadingkon sidea, ai ma Bapa Nurdin Sumbayak. Tuhan, holong atei-Mu Bapa, hadir Ham i rumah duka in. Pargogohi Ham sidea mandompakkon na masa in. Na sasintongni Tuhan, mereka boleh bersorak-sorai di masa-masa Advent ini. Tapi mereka menemukan duka yang begitu menyakitkan. Holong atei-Mu Tuhan, ulang paturut Ham tonjan sidea, tapi patotap Ham paruhuran pikiran ni sidea, supaya mereka boleh melihat kebesaran Tuhan dalam kehidupan ni sidea. Anjaha podas sidea tarapoh ronsi proses pemakaman atap patigan pe Tuhan, tongtong ma ramoti hasomani Ham, ase boi mardalan torsa romban hubani harosuh-Mu, anjaha padaoh Ham haganupan tahi-tahi ni parjahat, ase boi sidea sada ibagas na laho patorsa-torsahon na porlu hubani acara pemakaman in holi. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, martonggo hanami hu Bamu, age ronsi haganupan hanami na hadir on, porsaya do hanami Bapa, marmalas ni uhur ma tongon hanami Tuhan bani goluhnami. Piga-piga ari na mando dalanonnami tahun 2021 on. Mari Tuhan, berikan kami waktu untuk boleh semakin mendekatkan diri kepada Tuhan, untuk boleh semakin merubah hati dan pikiran kami. Ase ulang tertinggal hanami Tuhan, tapi Tuhan menemukan kami dengan penuh pengharapan, dengan penuh sukacita, dan Tuhan boleh bergirang atas kehidupan kami. Ampuni Ham dosa-dosa nami Tuhan. Ase talup ma tongon hanami marmalas ni uhur ibagas Ham. Ibagas Jesus Kristus, jalo Ham tonggo pangindoan nami. Amen. Ase roh ma nasiam na patumpu galangan. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Jona 2 ayat 10. Tapi anggo ahu, marhasoban sora puji-pujian do ahu manggalang Bamu. Galaronku do na dob hubagahkon. Bani Jahowa do haluahon. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Langit dan bumi, pujilah Tuhan, sebab Dia ciptakan segalanya. Keagungan-Nya mengatasi langit bumi, sembah sujud di hadapan-Nya. Rajaku. Kupuji, kusembah, kupuji, kusembah Yesus Tuhan dan Rajaku. Haleluya. Amin. Haleluya. Amin. Haleluya. Amin. Haleluya. Amin. Langit dan bumi, pujilah Tuhan, sebab Dia ciptakan semuanya. Keagungan-Nya mengatasi langit bumi, sembah sujud di hadapan-Nya. Kusembah, kupuji, kusembah Yesus Tuhan dan Rajamu. Kupuji, kusembah, kupuji, kusembah Yesus Tuhan dan Rajaku. Haleluya, amin. Haleluya, amin. Haleluya, amin. Haleluya, amin. Langit dan bumi, pujilah Tuhan, sebab Dia ciptakan semuanya. Keagungan-Nya mengatasi langit bumi, sembah sujud di hadapan-Nya. Kupuji, kusembah, kupuji, kusembah Yesus Tuhan dan Rajaku. Kupuji, kusembah, kupuji, kusembah Yesus Tuhan dan Rajaku. Haleluya, amin. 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 Bapa inang, riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu. Halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Marhitei diatei tupa roh do Ahu Tuhan. Ham Tuhan Naibata Bapanami, janah simada hanami, na totap ronsi sadokah ni dokahni. Ibagas na martarima kasih do hanami roh hu Bamu, halani pambahenanMu bani goluhnami. Boi horas hanami das hubani sadari on, Ham do bona pakon ujung ni sagala na adong, na manongtong ronsi sadokah ni dokahni, na mangelek ma hanami hu Bamu, pagolpa Ham ma hanami, ase tongtong pasirsirhon dirinami, mangkagoluhkon holong ampa hasintongan na humBamu. Ham Bapa, puhoi Ham ma hanami, marhitei TonduyMu, hubani hamubahon ni uhur na botul, ase parrupei hanami bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Ajari Ham ma hanami, laho mamake panorang na binereMu hubannami. Idop ma uhurMu, balosi Ham ma elek-eleknami on. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu, i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam, hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini hubani tonduyta be. Amen. Syalom banta haganupan Bapa Inang. Syalom, selamat hari Minggu ma banta haganupan. Terpuji ma Tuhan, halani boi dear berjalan kebaktianta sadari on. Parlobei sahali hanami selaku PHMJ mewakili jemaat mangkatahon terima kasih humbani panitia. Panitia Natal Resort, Bapa Inang lansia na domma berhasil jenges berjalan Sabtu kemarin. Jadi, sonai ma, paima mulak hita, bere panorang bani parangel. Ya, dear tarima kasih hubanta, malas uhur boi ma, boi bendaharanta rupahon hita tene, mai tangar hita sab ni homa, malas uhur. Taringat hubani sidang majelista domu hubani BDS. Nari minggu na lewat domma ipadas hita tene. Tapi hubani sada keluarga ai ma keluarga ni Herdiwanto Saragi, pakon inang lape ipadas hita, jadi panorang on sihol ma ibere hita. Jadi hubani nasiam lawe, maju ma nasiam hu lobei, lang na mandunggari, tapi domu hubani na padaskon haganupan keputusan ni sidang jemaatta. Maju ma nasiam. Ya, lang diulai. Oke, terima kasih. Jadi, lang na paganjang-ganjang, tapi bani na ialami nasiam dihut kuria homa ibagas ai, janah sihol do homa mambere tanda na dihut ibagas pusuan ni uhur nasiam. Jadi padas hanami tene. Padas ham hubani Lae Holi. Hundul ma ham. Ya, baru na paduahon, domu hubani musik ni niombahta. Jadi sataun bolon ma sidea domma marlajar. Janah marhitei kuria, adong do ipatumpu orang tua ni niombahta. Na sihol bere hita tanda kasih hubani guru ai. Ai ma Bang Roy. Tapi lang roh ia bani panorang on, tapi ipadas hanami on hubanta haganupan, ase botoh hita bahwa adong do tanda kasih ni kuria hubani guru na mangajari niombahta. Jadi ase lambin ringgas homa niombahta on, anggo idah hita na bodari sanggah Natal ai, pitah dua halak pe mandoding ma boi manori idana. Kan ai do. Kan dua halak do nari Minggu, ai ma si Jerry pakon si Messi. Domma boi manori idana. Jadi malas ma uhurta anggo ulang tahunta holi, baen hita ma sonai. Ase boi dapot duitta laho manambah biaya pamboli ni gedung gerejanta. Jadi ase rup hita ibagas tonggo, ase boi dapot sura-suranta, anggo targetta, ase haganup hita mambotoh, sidokahan bulan 6 maningon adong ma gedung gerejanta, ase itangar panitia pengadaan gedung gereja. Sebelum bulan 6 ma adong gereja ai, ulang tahun hita marpesta ijai, ijai ma manori idana sekalian. Jadi tarima kasih bani dukungan ni hita haganupan, janah domma adong sumber daya manusianta ai ma Bang Roy. Na mangkonsep haganup sonaha, peran ni inang pe adong holi ijai, peran ni bapa pe holi adong holi ijai, haganupan hita. Ase mintor boli hita gedung gerejanta. Jadi malas ma uhurta, tarima kasih, selamat Advent na patoluhon. Hujon ma lobei namin sekretaris. Sekretaris hujon, wapeng hujon. Halani ari tanggal 16 ma berangkat use bendaharatta. Jadi hanami pe sihol padaskon malas ni uhur selamat Natal, selamat Advent kan, age pe lape Natal, tapi Advent na patoluhon ma hape bani sadari on. Jadi ni uhur nami ase padaskon selamat Advent na patoluhon bendaharatta ma. Jadi hanami holi sanggah ijon hanami Natal kan ai do. Baik kam bendahara nami. Dear Bapak Pranger, terpuji ma Tuhan. Jadi halani horja do rencana ni tanggal 16 on mulak ma nami hu parhorjaon i Pulau Kabaena, Sulawesi Tenggara. Jadi mulak ni hu Jakarta mungkin akhir Januari. Jadi songon na ihatahon Pranger, hanami secara pribadi maupun keluarga mengucapkan selamat Advent na patoluhon menyambut Natal pakon tahun baru. Terpuji ma Tuhan. Jadi anggo adong salah-salah nami selama setahun on, jadi ipatoruhur nami ase bagindo maaf hanami. Terima kasih ma. Ya, ya, terima kasih. Ai ma malas ni uhur ni kuriata domu bani PMJ. Kan kompak-kompak do hanami. Marsiarusan do hanami da. Ya, dear. Jadi terima kasih. Selamat ma hubanta, selamat hari Minggu, selamat Advent na patoluhon. Ase si partugas maju hu lobei, ase salam kuria. Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Soraklah. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. Haleluya, soraklah, haleluya, haleluya. Haleluya, soraklah, haleluya, haleluya.